Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah wa alihi al-mayamin. Wa radiyallahu an sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, aya tano aya bitiara sa mapontok a oras na giyangkaya sakit a bitowan o manga doktor sa coronavirus, odi na COVID-19. Mialarm iyan so doniya. Siyawan so doniya. Taman sa so manga taw a piyakagmaw ron o Allah angkaini a COVID-19. Na giya siran di makapangingiza, kaizaan iran so ginawa iran. O ba giya dn ba so bangkit, odi na giya dn ba so kaposan o doniya. Sabap sangkoto a kadakl, nago nggiboan a pkhasogat iyan, nago nggiboan a pkhapatay niyan. Ito bo oto i sabap a kapakapangingiza o sabaad sii ko manga darpa a gimawan angkaya sakit o ba giya dn ba so kaposan o doniya. Ahibati fillah, giyangkaya COVID-19 na pd aya sii ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala a pphakagmaw niyan sii ko manga manosiya amay ka kiyawatanan siran a tanto sii ko miyadn kiran. Aya maana niyan na miyablag siran dn sii ko miyanadn kiran. Siyarigan iran na ginawa iran. Aya dn a kiyailay iran on na kontrol iran so miyagyag iran. Kontrol iran so pitibarangan a okit a kaoyagoyag sangkaya doniya. Miyangarasi siran, nago miyangondaya siran. Sa aya dn a biyaloy iran a gaid iran na so ginawa iran. Na giyoto ba i sabap a pphakambowatn, pphakagmawn o Allah so pd sii ko manga ayat iyan. Tig o Allah, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Aya maana niyan na da a pkhasogo ami, a tig o Allah, sii ko manga ayat ami, inonta bo na pangangalk. Aya maana i pangangalk o Allah sii ko manga manosiya sa kalokalo na mbalingan siran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya a COVID-19 na da a pakatapnk sii inonta bo na so kaisaisa niyan Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah i pakagaga. Na mbalingan tano ron a mangni tano sa ampon sii ko Allah. Sa iyonot tano so ginawa tano sii ko Allah, kiyog o Allah, nago so siyogo iyan a so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da a okit a kapakalipos tano nago kapakalidas tano sangkaya a waba, odi na giya ba ngka COVID-19. Inonta bo na o pakalipos tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a miyaaloy tano a pd a kapakalipos tano sii na kambalingan tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pd a kapakambalingan tano sii ko Allah na onotan tano so instruction o pangaonotan tano. Lagid i sii ko kapagagama na aya masla na so sii ko kamamagingdi. A onotan tano so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Aya okit a kakaonoti tano sii ko pangaonotan tano na lagid angkaini a instruction iran, maana aya al-hijr as-sihhi. Aya tig a Inglis a enhanced community quarantine. Na pd ba ini sa dait patot a pzonot tano saya ba. Aya sabap iyan na iniyopama tano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa miyagda tano sa isa a barko. Na so barko na dowa ka tabaka, na dowa ka pangkat. So sabaad na sii miyakapagda sa poro, na so sabaad na sii mad sa baba. Na giyoto a tig o Rasulullah, so miyatampar sa, sallallahu alaihi wasallam, so miyatampar sa baba, na aya kapakakowa niyan sa ig na pakaokit mona sii sa poro. Na aya kon a miyapamikir o tomampar sa baba na makin lebowan iran so pantag iran, o pantag iran, ka roo siran ba komowa sa ig para di iran dn kasikot so tomampar sa baba. A tig o Rasulullah, qalu, law anna kharaqna fi nasibina kharqan, lam nu'dhi man fawqana. Fa in tarakuhu wa ma aradu halaku jami'an. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Aw kama qala alayhis salatu wassalam. Giyoto ba aya kon a miyapagitong o tomampar sa baba, na roo iran dn psoy so, roo siran psoy sangkoto a pantag iran ka an roo siran dn makakowa sa ig. Na di iran gowani dn mambo masikot so tomampar iran sa poro. A tig o Rasulullah, amay ka pakandiyaan iran angkoto a manga tagapda iran sa baba, pakandiyaan iran, pakinggalbk iran sangkoto a manga tomampar iran sa baba, angkoto a mapipda iran, na migalbk siran. Na katabiya bo migalbk na giyangkoto a siran sa baba, ka langon siran. Halaku jami'an. Migalbk siran langon. Na opama o sapari siran o tomampar iran sa poro angkoto a tomampar sa baba sangkoto a pipikirn iran, pnggalbkn iran, na pakaapas siran, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pakalidas siran sangkoto a kakabinasai kiran, pakaligtas siran, atawa ka pakaligtas siran, na kna ba aya bo a pakaligtas na giyangkoto a tomampar sa baba, ka langon siran dn pakaligtas. Na lagid bo angkaini a timpo tano imanto. Aya dn a dait na pzonot tano sangkaya enhanced community quarantine. Aya sabap na pd aya sa okit a kapakalidas tano sangkaini a paniyakit a mbtowan sa COVID-19. Ahibati fillah, so kaptana tano sii ko manga walay tano na aya bitiyara o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amay ka so taw a pphagana, kana sabiran muhtasiban wa ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, kana lahu mithlu ajri shahid. So taw a pphagana sii ko walay niyan, pphatarn sii ko walay niyan, pmgnk sii ko walay niyan sa onot-onot iyan sii ko maniba a sitwasyon, na katawan iyan bo na da a kasogat angkaya sakit inonta bo na da inisorat o Allah a kasogat iyan. Na ogaid a sabap sii ko inogot iyan sii ko timpo, sii ko manga kaonotan, sii ko tana skaniyan, na aya tig o Rasulullah, aya bo na balas iyan na opama ka maoma skaniyan na kapatay sangkoto a kapphagana iyan sii ko walay niyan, na mithlu ajri ash-shahid. Aya maana aya bo na balas iyan na lagid o balas a miyashahid. So aya kasabot roo a pd na so kapphagana ka sii ko walay ngka sa onot-onot ka sii ko kasogoan na lagid ka o sii sa jihad, lagid ka o sii sa lalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So pangnin tano sii ko Allah, ilidas tano niyan sangkaya sakit, odi na tig a Arab a waba, al-waba, sa miyaot tano sangkaya olan-olan a Ramadan, sa mapipiya tano. Wa irfa' anna hadha al-bala wal waba ya rabbal alamin. Wa shukran ala istima'ikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.